Diagiahnyo lah dek Tuhan awak tu satu kelemahan, yo artinyo ndak bisa awak hidup doh tanpa diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha, tu nan partamo. Nan kaduo, ndak lo bisa awak sombong doh. Ha, ndak lo bisa awak takabua, ndak lo bisa awak ongeh, ndak lo bisa awak batinggi diri doh, gitu. Karano baa, sahari je awak ndak makan, ye, lamah badan awak lansuang, ataupun nan ka awak sombongan itu. Ha, jadi tu sabananyo hakikatnyo mangko Allah Taala tu magiah awak razaki, Allah Taala tu magiah awak makan, gunonyo bukan hanyo sekedar untuk manganyangan paruik, bukan hanyo sekedar untuk manambah tinago awak. Gunonyo tak lain dan tak bukan supayo sadar awak bahwasanyo awak ko masih bagantuang juo lai ka Allah Taala gitu. Sakayo apo pun awak, banyak razaki awak, banyak oto awak, banyak anak cucu awak, gitu kan, laweh tanah awak sagalo macam. Tapi cubolah ndak makan awak agak sahari tu. Alah lamah je badan, harato ko ndak ado je guno raso lai doh. Oto, onda ko ndak ado gunonyo, ndak bisa dimakan doh. Ancana kurisi awak nyo ndak bisa dimakan doh. Tu menunjukkan bahwasanyo betapa lemahnyo diri awak tanpa Tuhan gitu. Betapa lemahnyo diri awak tanpa bergantung kepada Tuhan. Jadi kok kayo, kok balabeh razaki awak, dikana jo Tuhan. Sambia awak makan nasi tu kan, takana iko ko keberkahan dari Allah Taala ko. Banyak razaki awak kironyo nan sapiriang ko ndak ado diagiah Allah Taala agak sahari doh. Ha, di sinan tu lah nampak kelemahan awak. Puaso na pun agak tu jo. Mangkonyo awak tahan paruik awak tu nyolong sahur sampai magrib, kan lamah fisik awak tu, lamah fisik awak, apolagi urang majalan-jalan babuko tu, latiah bana badan raso e. Untuak supayo apo tu? Supayo sadar awak bahwasanyo diri awak ko ndak ado ciek alah doh tanpa Allah Taala magiah razaki tu. Jadi, nan puaso tu sabagai latihan dek awak tibo. Latihan sabagai untuk mangana diri awak kapado Allah Taala. Salawat beriringkan salam, ndak lupo kito ucapkan kapado Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karano berkat perjuangan beliau lah, dapek juo awak manginyam Islam. Yang sebelumnyo Islam tu habis diporak-porandakan oleh zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah tu, iyo bana padusi ko ndak ado saharago sangenek alah doh. Zaman jahiliyah tu padusi, kalau nyo ngenek, kanai kubuan iduik-iduik. Kalau nyo gadih, kanai zinai nyo. Jadi, pernikahan di zaman jahiliyah tu beraneka ragam. Ado namonyo di zaman jahiliyah tu masonyo zaman fitrah namonyo. Zaman fitrah ko zaman yang masih berpegang kepada syariat Nabi Isa. Syariat Nabi Isa, syariat Nabi Ibrahim, model ayah Nabi gitu kan, ibu Nabi, atau kan kakek Nabi, atau masih apo tu? Zaman fitrah namonyo tu. Artinyo bana nyo masih memeluk agama Islam, tapi yang alun dibawa dek Nabi Muhammad lai. Nabi Muhammad kan alun lahia lai tu. Masih dibawa dek Nabi Isa, Nabi Ibrahim, gitu kan. Kaji-kajinyo tu masih ado gitu. Nan zaman jahiliyah ko, kalau zaman jahiliyah tu yo bana buruak bana. Kalau padusi ko nyo nyolong lahia, itu tu manjadi aib tu. Manjadi aib, baa kok aib? Dek karano padusi ko ndak ado guno e doh. Zaman jahiliyah tu padusi tu ndak ado guno e doh. Zaman jahiliyah tu, padusi tu gunonyo sabagai apo, pelepas nafsu semata gitu. Bahkan padusi, kalau sistem pernikahannya di zaman jahiliyah tu, ado seorang ayah punyo anak perempuan. Disuruahnyo di ayahnyo ko, anaknyo ko bazina jo rajo. Jo rajo di Arab. Tapi zina jo tu buliah dapek katurunan nan rancak wak, ceh. Ndak ditagah e doh, malahan disuruah nan ka lai. Disuruah bazina. Tu satu. Sudah tu nan zaman fitrah e, nan Islam e, samo jo awak takah iko. Nan katigonyo, apabilo ado perempuan di suatu rumah, di suatu rumah perempuan tu kan, mako harus kalau ndak nio nyo menjalankan perintah ko, mako nyo akan dibunuah. Harus dipancangan bendera warna kuniang. Jadi di muko rumah awak tu ado gadih surang misalnyo, harus dipancangan bendera warna kuniang di sinan. Jadi sia nampak laki-laki nan lalu, nyo berhak manzinai urang dalam rumah tu tadi. Misalnyo, awak ka pai ka lapau, misalnyo, nak, nampak rumah babendera warna kuniang e, mako buliah awak berzina jo urang nan dalam rumah tu tadi. Bara banyak urang nan lewat misalnyo. Jadi padusi ko yo bana sabagai pelepas nafsu se dulunyo gitu, zaman jahiliyah tu. Sudah tu nan katigo, seorang pastor namonyo, artinyo bana urang Yahudi. Itu tu nyo ndak ado manikah doh. Nyo hanyo maimbau masyarakat yang ado di sinan, sia yang punyo anak gadih, ha, bao ka tampek ambo. Sia yang punyo anak gadih, bao tampek ambo. Kalau ndak, ambo bunuah nyo sakeluarganyo. Ha, takah tu. Ha, takah tu lah zaman jahiliah tu untuak yang padusi. Kalau laki-laki dijadikan budak untuak ka disuruah-suruah. Jadi ndak ado padusi ko dulu aragonyo doh gitu ah. Ha, setelah tu barulah lahir Nabi Muhammad. Lahir Nabi Muhammad, turunlah risalah, diberikan pengajian, mako dinaiakkanlah derajat wanita ko tadi. Ah, sanang wanita ko, wanita lah mulai bajilbab, kan, lah mulai manutup aurat, nyo lah tajago, sahabat lah banyak malindungi, gitu kan. Jadi, naiknyo martabat wanita ko berkat dari perjuangan Rasulullah tu. Mangko mujua awak kini, mujua awak kini bisa batilakuah, mujua awak kini dapek ka musajik, mujua awak kini di kampuang awak, awak ndak ado dipanga-panga dek urang, gitu kan. Atau berkat Nabi tu lah memperjuangkan moral awak sajak dari dulu, gitu. Kalau ndak, kalau seandainyo ndak ado Nabi, wallahu alam, mungkin tajadi kini, mungkin masih diperlakukan awak dengan hal yang seperti itu. Nah, cuman kini kan sayangnyo awak, kalau yang bagian padusi, caliak lah kini nak. Alah mode tu Rasulullah berjuang, tapi caliak mode kini. Urang tu lah mulai bukak-bukakan baliak, gitu kan. Pergaulan bebas lah merajalela baliak. Padahal Nabi lu lah bersusah payah supayo padusi ko punyo raso malu. Kini malu ko dibukak bana dek padusi tu baliak tu. Tu yang mirisnyo awak kini gitu. Bara nampak tu, nampak dek awak video-video di media sosial kan, kayak video TikTok gitu kan, video-video yang lain gitu kan. Tek relanyo makai baju ketat, ndak bajilbab, ambuik bagerai-gerai, kan. Padahal Nabi tu, yo bana mode di kisah tu kan, lah baserak-serak darah di kaki Nabi, sahinggo lah batuka warna cat tarompa Nabi tu, dek karano mamperjuangkan marwah wanita ko. Tibo kini caliak lah awak caliak. Nah, pai awak di kota-kota gitu kan, pelacuran banyak. Banyak lah namonyo LGBT, PSK lah namonyo sagalo macam. Padahal Nabi lah berusaha sajak dari dulu gitu. Atau baa namonyo tu ya, malu awak manyabuik diri awak tu sabagai umat Nabi, samantaro awak manjatuhkan perjuangan Nabi tu gitu. Atau mangkonyo rajin awak bersalawat supayo takana dek awak perjuangan beliau gitu. Nah, itulah bapak-bapak, ibu-ibu nak. Nah, sebagai anu namonyo tu, pembuka kato namonyo tu, ya. Supayo nak maklum lah kan awak ado punyo anak gitu kan, awak ado punyo cucu gitu kan. Takuik awak beko, iyolah ko awak nan tuo-tuo ko lai lah tajago diri awak gitu kan. Cubo dek anak-anak awak nanti, awak cinan lo masuak sarugo jo anak awak, awak cinan lo masuak sarugo jo cucu awak. Tapi awak nan sabagai urang tuo lupo awak maingek aneh tu. Jo awak kanai jadi e gitu. Tanggung jawab awak ya sabagai urang tuo. Laki-laki dijadikan budak lo ka disuruah-suruah dulu. Dijadikan budak, padusi takah tu muhroman. Banyak lah itu kalau tentang padusi ko, kehidupannyo di zaman jahiliyah tu. Nah, jadi, tu manjadi pelajaran dek awak tu nak. Jadi pelajaran dek awak, ka ganti maingekan dek kaluarga awak. Ambo bana, ambo punyo adiak padusi lah tu. Adiak padusi ambo baduo. Nah, yang pertamo kuliah di UIN Suska, lah ampia tamat. Nah, tu ado lo tamat pesantren. Iyo memang payah jo maatur, eh. Kadang ko bangkik e manjo itu, takah tu lo. Cuman alhamdulillah lah kan, dari keluarga awak, keluarga urang baagamo namonyo, ya. Dari keluarga urang bakaji, ya. Pandai-pandai awak maingekan, beko lupo-lupo diingekan lo baliak, gitu kan. Karano apolagi awak sabagai laki-laki, adiak awak misalnyo yang buka aurat, atau amak awak, jo awak kanai, ha, takah tu. Salangkah anak padusi bajalan dari rumah, nampak ambuiknyo salai. Nan salai tu satu kali lompatan ka dalam narako. Dek ayah, dek abang e, dek adiak laki-laki e. Inyo salai nampaknyo. Apolagi ambuik padusi ko nyo banyak. Sakali kalua tu, ha, tu lah baparam je urang tuo dalam narako jo abang-abang tu macam. Payah kalau padusi ko gitu. Cuman, kalau padusi nan amuah manjago tu, yo mulia lo nyo di sisi Allah Taala. Lo nan paling mulia, sebaik-baik perhiasan mah wanita yang salehah. Artinyo bana, wanita yang bisa manjago aurat. Bekolah kok nyo ka taat, bekolah nyo ka sumbayang tapek wakatu, bekolah nyo nan ka rajin puaso sunat, malampok aurat ko se dulu, ha, itulah baharago bana tu mah. Tando lai awak menghargai perjuangan Nabi.